Okra rok bai eba chini club ni adong song bai luajijak, chini Subrai club bai luajijak. Chini future eba chini student rokno borok bahai khe naithok khe swnamnani bong future no obono uansugwi tini o borok panda nalaijak coaching khlainani bagwi. Tini o pandani aswkma okra bono puila nani kha kaham. Tei o phai sobaijak tongo chini oro chini TTAADC habangni Honorable Executive Member, borokna okra, ani dada Rabindra Debbarma, bono puila kha kaham. Watwi sek sek ni bisingo phano chwng duita din, dini program cover khlaikha. Time lekha lekha lai chwng ma khasilai sio. Aboni bagwi phano chwng tini kaisa jora phano sokphaikha. Aboni yagulo chini Dokhin Bodobil ADC Village Committee ni chini Honorable Chairperson, borok Smika Debbarma. Tai tongo chini Naimwthang Bahini chini oroni chini amchai naikolnai. Tei chini social activist, tei chini joto chini o pandano luajinai chini joto okra chakra rokno puilano kha kaham, tei bwskango achukjak chini joto students rokno bo haino hai ani kha kaham tei hambai yaphar. Namano belai kheno tongthogo. Tangwi hwnkhe tini chini okra rok bongni samung habarni yakarwi eba bongni retirement pore borok tini o jorano mankha. Borok o jorano aswk tongya karwi borok tini dophani bagwi swnamkha, belai kheno khatungo. Agini jora rogo chwng omo hai chwng nukya kho, phiya bo tini borok omo hai swnamkha. Aboni bagwi borokno ang khoroksa khoroksa belai kheno hambai ma rwo. Tei hwnkhe borok agi rogo bongni job life tongmani bagwi, job khlai tongmani bagwi borok jora maliya. Phiya ba ekalo chini okra khoroksa chwng khnakha, borok agi o chini amchai belai kheno football thwng tongmani, bongni team belai kheno strong tongmani. Phiya ba borok tini bongni family no borok jora rwma yagulo bo, borok tini borokni retirement mani pore borok tini o jora swnamwi chini future ni uansukmani bagwi borokno ang khoroksa khoroksa belai kheno pai belai hambai ma rwo. Aboni bagwi chwng tini oroni public representative teibo phan mano, omo hai khe okra rok chwng tini abo phaima logi mankha hwnkhe. Tang hwnkhe jora kaisa omo hai bo tongo chwng tini o school rok chwng agi o chwng asa se ko o school rok. Kwbangma chini o school baijak school pori doctor, engineer, professor, scientist, police officer, DM, SDM omo hai khe thangwi bo tongo. Phiya ba tini chini o school o tongmo tok bahai hai se. Ang bagwi thanai jorao oro school visit khlai kha ang, jephuru MDC elected wngmani pore. Phiya ba phaiphano tamni khaijaknai ba. Je phan tongmani ang ani writing pad o ang chithi rok swinai kha education minister no. Phiya ba kunu response kwrwi. Aboni bagwi no chwng tini chini bubagra bar bar sai tongo. Chwng tini bujakha, tokjakha, bichar maya, chini kwbangma rights ni. Aboni bagwi chwng tini chini administration je power chwng separate wngna nango. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango chini bubagra bar bar chirigwi tongo. Phiya ba obo kunu politics kok ya. Jekunu ayang ayang guri phaikhe a jaga no jaga. Ayang ayang guri phaikhe a jaga no jaga. A manwi no fulfilling ni bagwi no chwng tini abo ma sano. Chwng tini naidi, Khowai government English medium thangdi. Bidyajyoti Doley English medium swnamkha. Bongni school o dui tala building swnamkha. Chini Baijal khe wngmaya hai da. Chini Baijal bwswk bosor wngkha. Baijal ni kok bumung belai kheno kora. Ang bai, tini o Baijal school no, tini o mage dewa si khengrwng murung no phai, belai kheno kha sao. Phiya ba kok tong kha tongmani yak sukya. Khlaina muchungo. Phiya ba tini bwskango chini bubagra asirwad bai, chini joto lukurokni hamari bai thansa bai, chini o bwskango o school no chwng swnam manani ang kha kao eba ani kaisa imang tongo. Chwng tini obono je chini okra je chini o chwrairokno chini borok tini drugs bai kubulwi tongmani nugwi borok tini lama ongkhor laikha. Chini student no kaham education rimani nugwi borok tini khayok jagwi borok tini life no dedicate khaina bagwi borok tini tiyar wngkha, aboni bagwi belai kheno ang appreciate khlaio. Chwng tini obono uansuknai, chini o coaching rimani bisingtwi chini o khoroksa khoroksa student rok bwskango bo chini thinangni athukiri wngwi manthung. Chwngbo chini public representative wngmani bisingtwi phano chwngbo chini bwkhaktwi je chubai mano chwngbo chubanai. Tei chini o je adong songni bwkhaktwi chuba hwnkhe chini o bwskango athukiri chwng naithok khe jok jok khe buini kwchwng khai chwng tisai tongwi manini ang kha kao. Tei hwnkhe chwng tini Khowai Boys School o no tini science department tongo, commerce tongo, arts tongo, aroni tini officer kotor kotor, doctor kotor kotor, engineer kotor kotor ongkhor mano hwnkhe chini oro khe tamo ongkhor maya wngnai ba? Borok bo to yakung kongnwi no, chini bo to yakung kongnwi no. Aboni bagwi tini o jorao chini o je coaching hamani belai kheno kaham initiative, aboni bagwi belai kheno khatungo. Aboni bagwi chwng tini sikha kwbangma sikha rijaknai tongo. Sikha, maybe in sports department, maybe in music department. Kwbangma jani jani je muchungma jagao chwng sikari mankhe chini cherairokno chwng borokno uansukmung kaham, tong kaham, cha kaham, lam kaham, bo twlangwi thangnani chini kaisa lama tongo. Aboni bagwi tini kwbang well experience gwnang chini o jagao kokno tongo. Nelson Mandela age saman tongo. Education is the most powerful weapon so that you can change the world. Education jotoni powerful ostro o duniya o, o hayungo nini thinangno nini bebak no swnamwi rimano. Tei abo chini kaisa belai khe nangmani kok. Abo baino tei kha tongo. Education omo hai education nai jemon chwng Gurukul education mani, a Gurukul education chwng manya. Guru bai je phwrwngjakmani education juda, chwng tei kaisa education phwrwngma juda, kwbangma type ni education tongo. Abo jagao kwbangma chwng tabuk chini oborok nugo, chini student rok kwbangma je hanang pinang khaijakma rok school system chayani bagwi kwbangma chini teacher rok hanang pinang khaijakma chwng kwbangma news rok nugo. Omo hai rok chwng kwbangma education o system tongna nango. Eba ani kok sana muchungma hai se. Education, lekha pora kwthang je khoroksa borok mano okra sai thangkha, belai khe nangmani kok chini kaka samani. Education je porikha no, khoroksa chini principal madam samani. Education je porikha no je education wng thango, degree makhano education wng thango, abo kok. Education, degree paper tongmani loge loge nini gyan buddhi bo tongna nai, sikha and dikha. Sikha bo ma tongnai, dikha bo ma tongnai, hingke se nwng ajak soinai. Baksa tongo, educated hingke graduate, engineer, doctor, professor, scientist, bini degree o waisa marks kaham, phiya bo bini sikha tong tini dikha kwrwi. Baksa borok ni bini thani o, borok ni tongmung animal ni tongmung tongo. Abo borok ya. Abo je bo educated thangkha bini thani degree tongo. Degree is nothing, just a paper. Nwng tumung jodi nini education o educated wngwi maya hwnkhe, o je paper ni abo kunu value kwrwi. Aboni bagwi tini o jorao, tini chini o athukiri rokno bwskango sikha ani dikha riwi chwng tini o coaching ni bisingtwi chwng je initiative namani bagwi belai kheno khatungo, belai kheno tongthogo. Chini o athukiri naithok naithok rokno chini o jagao chwng tini bono future o, o jaga doctor ma swnamnai, professor ma swnamnai, scientist ma swnamnai, IAS ma swnamnai, IPS ma swnamnai, chwng oro politician bo ma swnamnai, businessman bo ma swnamnai hai se. Joto department no chwng chini education system chwng agugwi chwng growth khe twlangnani nangnai. Kwbangma ekalo omo hai tongo. Ani bwsano forcefully ang doctor ma swnamnai, ani bwsano forcefully ang engineer ma swnamnai, ani bwsano forcefully ang police officer ma swnamnai. Omo ya. Sir, boni interest tamo tong? Bini interest sports o tong. Bini interest je doctor wngnani muchungmano tong. Bini je uansukma je engineer wngnani muchungmano tong. Bini bwsa je businessman kotor wngnani muchungmano tong. Kwbangma jani jani uansukmano tongo jodi chwng focus khlai, chwng boni education, educated khe twlangma hwnkhe bini future bright wngnai, bini future tei kebo kasumaya, abo bini yakmani bo bwsai manai, bini nukhung bo hamchanai, chini somaj bo hamchanai, chini dopha bo hamchanai, chini o hayung bo hamchanai. Obo se education ni main policy wngnani nangnai. Je jagao chwng tini, chini kwbangma je school tongo, chini Tiprasa area o, phiyaba chwng kaham education maya, phiyaba jotono sao kokno tongo, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas. Joto jon sao, tini sabka saath, sabka vikas hwnkhe, omo kunu politics kok ya, abo kaisa chini policy, a policy chini apply khlaijak ya. Tini Khowai town o tini Khowai Govt English Medium Boys School, Girls School tini aro kaham education ni tongmani hwnkhe chini baijal bai tang mai wngnai. Tini chini Khowai Govt English Medium, a Girls School English Medium samai mano hwnkhe chini baijal bai tang mai wngnai. Chini baijal bai wngnani nangnai. Chwng tini je jagao chini buma bupha se goribo, kwbangma jagao chwng tini chini kaham kaham chini cherai rok athukiri rok borok tini kaham result ni pass khlai borok tini oro admission ma phaio. Belai kheno tongthogo. Kwbangma borok, sir ani chwrai taklaio first division makha matric o, ang boi paimai wng tongkha. Rang kwrwi phano baki phano nai rohornani muchungo, tei bo cherai kaham education nahai tongo. Yago rang kwrwi phano baki boi hai phano rohogo. Tobo pori di, tobo o hayungno phunuk di, chwng Tiprasa o hayungo sikito wngjak hinwi. Ani bai chini amchaini joto lukurok, tini omo hai khe chwng jotono agu phai khe chini Ramchandra Gano chwng jok jok khlai buini slai, tamo hira, tamo rupa, tamo rangchak, boni slai ban chwng kwchwk khlai chwng hayung phunuk mani nang kha tong. Ani bagwi tini o jorao chwng chini joto chini students rokno ang borokni bagwi bo haino surinai, bongni guardians rok bagwi ang surinai, jahate bong jani jani chwraino guide khlaiwi, kaham education riwi, boni system no maintain khlaiwi, bo discipline maintain khlaiwi, teachers rokni kok khnawi, joto okra chakra rokno borom riwi, bwskango agugwi bongni future naithok tong hinwi ang bongni bagwi surinai. Tini haino hai, tini o pandao phaima phainai joto okra chakra, joto intellectual rok, borokno ang haino hai khoroksa khoroksa khe ani kha kham tei hambai yapharwi ani kok samano situng situng jotono hambai, khulumbai.